Nyob zoo na, hnub no peb ua lub tsev no tiav lawm peb yuav mus tsev lawm mas kuv thaij me ntsis zaj video no rau peb tau xauj. Lub no yog tsev lawj na. Txheej saum toj no nws yog xov cov ntoo tiam sis txheej qab no xov pob zeb na. Peb ua ob lub nkaus na tab sis peb rau leej, peb ua los txog tav li no peb twb ua tau li xam tias peb lub hlis li na. No ces peb yuav mus tsev no ces tsam no twb lig thiab no ces thaij zaj video rau peb tau xauj, kuv yuav coj peb mus xauj nraum zoov ua ke thiab. Peb mus saib nraum zoov ua ke na. Nraum zoov nram qab khav na. Teb chaws no teb chaws Moos Faj, teb chaws Looj Nyawj na, teb chaws no na. Txoj kev ua neej nyob ces peb kawm tau txoj kev ua zog no yom. No ces peb tsis txawj ua los peb ho tuaj ua dag ua zog tuaj nrog cov phooj ywg lawv nyob tau ob peb lub hlis tag no mas txaj muag lawv tag li thiab. Yog tias leej twg nyiam no hu rau peb os. Peb kuj cheem tsum yog tias muaj lub sij hawm uas yuav pab rau sawv daws thiab. Leej twg ntshaw raug peb ua no ces hu rau kuv na. Yog tias leej twg tsis txawj yam twg xav noog kuv os. Qhov no yog sab nraum zoov na, sab nraum tom tog tsev. Tshav ntuj nriag, peb nyuam qhuav xeeb tshuaj kiag lossis peb nyuam qhuav luam pleev tshuaj tag tam sim no. Kuv coj peb mus saib pem qaum tsev ua ke. Sab pem qaum tsev no na, sab pem qaum tsev no na. Sab pem qaum tsev mas ua laj kas huv tib si na. Ces li ntawd xwb os na, ua tsaug.